Тываның ус-шеверлер дамчыдылгазының тырттырар бөлүү «Тываның база бир ус-шевер оглу» Артыш Мыртый-оол-биле таныжып билчир дээш келдивис. Ол амгы үеде пөстер садыында чагыг кылыр дээш чедип келген болду. Ажылын сонуургап киптээлиңер. Эки. А, эки. Пөс садап турар ол бе? Ээ, бо мөге оолдар содак-шудак дээш чагыг киирген. Пөс садып ап турар мен. 12 харлыг чүү чаш мөге оол, эът-ханы болза чүү ортумак, багай боттуг. 12 харлыг кижиге ам кайы хире метр пөс херек боор, Артыш? Анан бо колдуу чүгле эгин кылдыр чагаан 1 метр пөс чедер бо. Бир эвес ам эът-ханы улгадып, өзүп эгелээр болза, 2-даа метр алыр апаар. Бо чүү деп пөзүл ады? Бо пөс болза Оксфорд D600 деп пөс-түр. Содак-шудакка болза кончуг тааржыр, чымчак болгаш быжыг болуп турар. Ооң мурнунда болза ам торгулардан кылып турган, торгудан кылып каарга, дораан-ла элеп салбырап, орнуп каар болуп турар. Амгы бо үениң аайы-биле сайзырап келгени болуп тур, шак мындыг пөстер-биле. Содак-шудакты чүгле бо пөс-биле даараар бис бе азы иштинге база аңгы пөс турар? А, ийе, бо иштинге база бо пөстү база шилип алдым. Бо куртка пөзү-дүр. Ону база 1 метрни алыр силер бе? Ийе, база бо пөс иштинге кээр, бо пөс даштынга, тодарынга бар. Ам оглумга содак-шудак кылдыртыр болзумза, база моон бо садыгдан алгаш кээп садып ап болур ийин. Ийе, ам оглуңарны мен көргештиң, ол хире пөс херек-тир дээш айтып бээр силер, ам маа келгеш, бо садыгдан болза пөстү ап болур силер. Моон бо садыгдан пөстү алгаш, оон даараныр удазын кайыын алыр боор силер? Мен ам бо сырыыр ак удазыннарны азы колдуу канчалдыр болдунары-биле ынчан чагыдып аар-дыр ийин. Моолдан болза Моолдан, Кыдаттан болза Кыдаттан. Ам бо Красноярск хоорайдан база тыптып келген, оон база чоогул, оон база алып турар. Оон пөс ап турар база ус-шеверлер эңдерик-ле боор аан силерден? Бистиң садыгдан бүдүн Тываның ус-шеверлери кээп садыгланыр дийин. Бистиң садыгда янзы-бүрү пөстер бар. Ынчангаштың бүдүн Тываның ус-шеверлери моон кээп үргүлчү садыгланып турар. Ынчангаш үргүлчү мындыг пөстер турар шээй. Ийе, турар үргүлчү. Улаштыр силерниң содак-шудак кылырыңарже, ажылды эгелээринче сонуургап болур бис бе? А, болур, ийе. Ажыл база эки. Содак-шудакты кайыын, канчаар кылып эгелээр боор, Артыш? Мен болза ам келген чагырыкчыны болза ынчалдыр хемчээгеш, аргалыг болза, бо тыва хемчээлдерни ажыглап, бо карыштап, билиглеп тургаштың, хемчээп алгаштың, быжыг эгелээр мен. Ам ол чагырткан мөгени база ам эгелээрде, ам бо чылдар-биле кылып келгеш, каракта өөрени берген болгаш, амгы үениң ындыг үлегер хоолгаларын база ажыглавастай берген мен. Ооң мурнунда база ам орустап лекало дээр, ол үлегерни база ажыглап шыйгырып турган мен. Ам бо хүн болза анаа алгаш, ол хемчээн мөгемни ол эвес бе дээш. Холун ам кижи бүрүзүнүң карыштары аңгы-аңгы боор. Мээң карыжым болза сантиметр-ле алыр болза, 20 сантиметр болуп тур. Ынчаар алырымга, ол мөгениң шыңганы болза 40 болуп тур. Оон ам бо келген холу болуп тур. Колдуунуң адаанга бээр октаптар, ам чеңи апаар. Ам бо содак-шудакты бышканның соонда оон машинага база даараар боор бе? Ам бо бышкан соонда боду бо шак бо ынчалдыр машинага база тудуштур ынчаар хаксып алдывыс бо сөөлгү. Болза ынчалдыр. Аш. Ам ынчаар даараарын чыгза, кайы хире өйге кирер боор? Ам бо бышкаштың ынчалдыр кожуп даарап аарынга чон бир үе негеттинмес. Анаа мээң ынчан өөрени бергенимден чон дүрген болуп турар анаа. Чон чаа эгелеп турда, кижи ам ынча-дыр, ынчап баар кылдыр болур чоп. Ам бо болу берген Мону болза ам чүгле сырыыр, аркан чүгле шуут хол-биле сырыыр. Ол ам сырып кириптер. Сырыырын чаваза ам дыка хөй үе кирер бе? Сырып кириптер, ам хөй үе болза ам чүгле сырыышкын дээн болуп турар. Чаа, хөй дузалакчыларлыг ажылчыннар хөй турган болза, ышкаш белеткээрге-ле ам удур сырып турар турган болза, улам эки-даа. Артыш Мартый-оолдуң мында чараш ажылдарын кылып турар өргээзинде келдивис. Ынчангаштың содак-шудак кылырынче кирип турувус бе, Артыш? Чаа. Эңки мөгевиске ам содак-шудаавысты быжып, машинага, даараныр машинага даарап алгаштың, оон маңаа улаштыр сырып кириптер бис ийин. Ам бо дээм мөгениң болза чагыын машинага болза чогуур ажылын чогуткаш, кошкаш, ам сырып, сырып кирер деп ажыл эгелээн болуп турар. Сырып кирерде ам шак-ла мындыг удазыннар-биле кылыр бис бе, Артыш? Ийе, бо сырыыр удазын бо болуп турар, ак. Бо чен ам тускай кылдыр өрүп каан боор. Ам эжип каан ак удазыннар база турар, эжип каан чүве база сырып болур, ындыг-даа база ол ам үр болур. Бир сырааш ийи тыртарга-ла, ол эжип каан аайы-биле дүр ораажып каар, ону чазып, ынчаан саада үртей бээр. Ам бо өрүп каан удазын болза, ынчаан белен-селен ораашпас болуп турар. Эш хөй кезиинде бо удазын ажык болуп турар. Ам бо удазынны кайыын чагып аар силер? Мында хоорайда бар бе, кандыгыл? Бистиң Кызыл хоорайга болза чогум барын бар турар, ам ховар боор дийин. Колдуу болза Моолдан азы Кыдаттан болза чагыртып аар, азы бо Красноярск хоорайдан чагыдып аар чордум. Мен ам миннип кээш көрүп чоруурумда, бо хүнге дээр чүгле ак удазын-биле сырып каан боор. Ындыг чорду, ам чогум кара удазынныг-даа содак-шудактарны ийи чаңгыс көре бээр чордум. Хөй кезии ак болуп турар. Шаанда ам бурун шаг үеде болза малдың сиири-биле сырып ап турган деп ындыг чугаалар бар ам. Ынчан содак-шудактан сырыырынче кайы хире үе кирер боор? Силер ам кайы хире үениң дургузунда кылып тур силер? Ону ам мээң ам чайымдан хамааржыр, чогум кайнаар-даа чартыкпайн, чүгле бо сырыышкын ажылга олуруп чоруурумза, ай ажыг болгаш доозуптар. 7 кулаш, бо хендирни ам удазынны 7 кулаш азы 2 кулаш дээш ынчалдыр узадып алгаштың сырыырга эки боор. Ындыг чараш база содак-шудактар ажылдарыңарны кылып оргаштың, бажыңарда чүнү бодап олуруп силер? Кажан ам бо сырыышкын ажылын чоргузуп тургаш, мээң ам бажымга база бодумнуң өртемчейимче кирерге, колдуу хүрештер, эрткен-барган хүрештер, ооң соонда спортчу дугайында кинолар болгаш оон бо Арзылаң Күдерек мээң номум болза, ынчаан сактып номчуур мен. Ооң мурнунда номчуп турган болгаш, анаа ол үзүндүлерни, ол кезек-кезектерин ынчаан сактып кээш, бодумга болза ол номну кино көрүп орар дег кылдыр боданып алгаштың сырыптынар мен. Оон ам чүгле ол ынчалдыр бодаар эвес, ооң соонда бо чагырткан мөгениң болза алгап-йөрээп оргаш, мактап оргаштың болза сырыыр ындыг. Ам янзы-бүрү мөгелерге мынчаан ажылдарны кылып турар болганыңарда, бир мөгеге мынчаан сырарга кандыг чажыттарлыг болурул? Доо тиилелгеге хамаарышкан кылдыр база болдунар боор бе азы кандыг? Ийе, ам мында чогум улуг дыка ындыг чажыт чок. Кол-ла чүве ындыг кижи ол кылып орар ажылынга ынакшылдыг болгаш бээр, улуг күзелди бээр. Кол-ла чүве болза бо содакка ындыг дүүшкүн деп чүве турбас ийин. Ынчалдыр дүүп каар боор, ам шунуп калбазын дээш дүүп каар боор чоп ол. Кол-ла чүве ол дүрүмү ол, чаңгыс-даа ындыг дүүшкүн деп чүве турбас ам. Ынчан ам мөге чолдуг боор, чедиишкинниг боор. Ам бо эскерип турарымга, бо Моолдан келген содактарны көрүп турарымга, шуптузун дүүп каан боор аан. Төнгендерин дүүп каар, эгелээн удазынын дүүп каар. Ындыг болуп турар. Ам ол улустарның кылыры база бир аңгы болуп турар ол бе, чүге ындыг болуп турар ол? Харын ам ону чогум шуут ындыг бе дээш билбес мен, ам дүргени-биле дээш ынчаар кылып тур бе деп база бодаар чордум. Азы болза харын ам удурланыкчызынга октадып алзын дээн чижектиг бе, харын кандыг-даа бодалдар бар. База аңгы-аңгы. Ийе, аңгы-аңгы уткаларлыг болуп турар. Мен болзумза ам кажан-даа бо мөгениң содаанга болза дүүшкүн черле кылбас. Бир дүүшкүн дээрге-ле бир аштырыг деп мен бичии турумда харын ындыг чүве чугаалаан ийин. Кырган-ачам содак дүүп тургаш сырып каарга, чол чок боор деп. Ол-даа бажында ол чаан-чаары чыдып каан хевирлиг деп бодаар чордум. Ынчангаш аргалыг-ла шуут дүүшкүн деп чүве кылбас. Бир дугаар кылган ажылыңар бо база содак-шудак кайы хире тургаш кылган силер, Артыш? Бир дугаар содак-шудакты болза ам бо школа доозуп тургаш, ам школаны ам 99 чылда дооскаш, маа хоорайның дөрт дугаар училищезинге кепке дөртке өөренип турган-дыр мен ынчан. Ынчан болза бир дугаар кылып эгелээн. Чүге бир дугаар кылып эгелээнил дээрге, меңээ ол ындыг идигни болза бистиң бо олимпийжи мөгевис Монгуш Чечен-оол Александрович болза ынчаар берген болуп турар. Оон ам ол мээң бажымга болза ийи кончуг улуг мөге болза ынчаан даараныр боор чүве-дир аа. Мен база ындыг болган болзумза деп ындыг бодал оттуп келген соонда кылып шенеп даарап эгелей берген. Ынчангаш боттарыңарны таныштырып көөр силер бе, Артыш? А мен болза Кызыл кожууннуң Шамбалыг сумузунга төрүттүнгеш, 1983 чылда декабрь 14-те болза төрүттүнген болуп турар. Авам болза Улуг-Хемниң Арыскан чурттуг, ачам болза черле Шамбалыг чурттуг болуп турар. Чогум өгбелерим болза Ак-Алаш хемниң Наар-Хемчик бажындан Шамбалыгже көшкен деп чугаалажып турар. Ол кырган-ачамның ачазы аар көже берген болуп турар. Оон ам бо хүнге дээр болза Шамбалыгда чурттап чоруур. Оон бо амыдыралдың аайы-биле болза бо Кызыл хоорайның бо бичии сууржугаш Рудникте болза ынчаан өг тип алгаш, бажың тудуп алгаш, мында болза чурттап чоруур чүве мен. Каш ажы-төлдүг силер? Ажы-төлүм ийи оолдуг мен, оон бир кыстыг мен. Кайы хире, школа, садик? Ийе, школа, школачы, ам бичиизи болза ам 5 классче кирер. Ортуну болза 6 класс дооскан, 7 класска кээр тургай. Ам улуг уруум болза 9 класс дооскан. Ам силер мындыг база-ла салгалдан дамчаан дээн кылып, ажы-төлүңерни дааранырынче кижизидер кандыг ажылдар чоруп турар? Ийе, бо оолдарның оода бирээзи болза, мээң бо кылып чоруур ажылдарымны черле уламчылай берген болза деп, ынчаар бодаар чор. Силерге ам черле ынчаан өөредип каан, дааранырынче кым ынчаан эң улуг орукту бергенил? Ам ол орукту, бажымга бодалды ажыдып берген, азыр чугааладым, ол Монгуш Чечен-оол болуп турар. Ам канчалдыр быжар, канчалдыр сырыырын болза, шуптузун бо хөй-хөй чылдар дургузунда бодум болза ынчаан кызып тургаш өөренип алган мен, ынчаан чүткүлүм-биле. Ам анаа ынчалдыр бо тон-танны канчалдыр даараарын айтып берген мында угбаларым бар, катай кезек каш, үш бе, дөрт хире ай иштинде катай ажылдааш, оон шак ынчалдыр турар, ынчалдыр турар, пөс ынчаар чыдар дээш база ындыг, база бир ындыг бергедеп билбейн турган моондак чаданы болза ол угбаларым болза айтып берген болуп турар. Ам бо үеде болза силерниң өөредип чоруур өөреникчилериңер бар бе, кандыг азы даараныр, содак-шудак, тыва хептер кылырынга? Өөредип турар өөреникчилер дээрге ында ам кончуг күзелдии-биле боду келгеш, өөренип алгаш, улаштыр бо ажылдарны шуудадып, ынчаан дузалажып чоруур өөреникчим бар бо. Ам ол база ам Данзат деп ындыг аныяк оол бар. Кончуг-даа база талантылыг, шүлүктер чогаадыр, ындыг чечен-мерген оол чүве. Оон ам ол оолдан аңгыда Сесерлигден Аңгыр деп оол бар. Ол Аңгыр болза колдуу ындыг баг-биле ажылдаар ажылдар болгаш ындыг аът эриг-херекселге угланыышкын ындыг болгаштың ол талалар-биле кончуг сонуургалдыг болза ажылдап чоруур кижи. Оон Алдынай деп өөреникчим бар. Ак-Довурак чурттуг. Алдынай болза колдуу мээң бо четтикпейн барган чагыглар көвүдээрге, тоннарымны болза берип каарым, чагыгларны берип каарымга даарааш, мээң канчалдыр өөредип каан, шак ынчалдыр болза даарааштың, чагыкчыларга база берип турар. Ындыг кылча. Бо кедип алган тонуңарны база өөреникчилериңер даараан бе азы силер боттарыңар кылган силер бе, кандыг? Ийе, бо тонну болза, бо ам чаа-ла чугаалаан өөреникчим Алдынайның болза даарап берген тону-дур. Бодумга черле тон даараап аар дээш адап каан ийин. Өөреникчиңерден белек деп болур чүве. Ийе, белек деп болур. Ам ынчалдыр кылыр дээш, шуптузун тайылбырлап өөредип каарым болза, шак ынчалдыр болза даарап бээр. Ам бо хүнге дээр маргылдаалар, мөөрейлер, байыр-наадым чүү-даа болурга кедип алган дору тон бо чүве. Чедиишкиннериңер база бо кандыг мөөрейлерге киржип чорууруңарны сонуургадып көөр силер бе, Артыш? Ам бо кижи дириг чурттап чораан назынында болдунары-биле эки талаларыңга база ам шуптузунга четтигер болза эки. Ынчангаштың шыдаар шаам-биле ынчаар четтигип чоруур-дур. Ажылды кылбышаан, кижилерге буянны чедирип, салашпышаан болза, база үлегер чижек кылдыр, ынчалдыр чон караанга көстүп, маргылдааларга база киржип чоруур. Бо бөрттениң канчаан, кайыын кылып эгелээнин база тайылбырлап сонуургадып көөр силер бе, Артыш? Бо мында болза бо баштайында кылып өөренип турган ажылдарым, болдунмайн турган, кылып аарымга таазынмас, чүрээ кончуг боор. Катап-катап шенеп, ынчаар кылып, кылып, кылып келген түңнелинде болза, бо бөрттер болуп келген. Оон ам кылып, кылып түңнелинде эвес, оон утказын билип каапкаш, бир дугаар кылып алган мөрүм бар-дыр аан, ынчаар кылдыр болза эки чүве-дир дээштиң. Бир дугаар кылып алган мөрүм бо болуп турар. Оон дараазында бо дээш, бо дээш. Бо ам бо хүнде ол шак бо мындыг чадада база чедип келген болуп турар. Бо бөрттү ам бо көрүңер. Ийе, бо бөрттү деңнээрге ам кылгалы ам 100 катап, 100 хуу аныяагы болуп тур. Ам бо бөрттү кайы хире, кажан кылган силер, кайы чылда? Бо бөрттү адырам 16 чылда, 17 чыл, ийе, 16 чылда кылып эгелээн мен бөрттү. 2016 чылда. Бо ам кандыг көстер болуп турар ол, оон бо канчаан, бо кырын база канчаан кылыр болду? Тыва чуртум деп болза, ам бо болза чырык хүнүвүс, алдын хүнүвүс, кезээ мөңге көк дээривис, оон бо көк, меңгилиг көк тайгавыс, аргалар, ховуларывыс дээш, оон бо тайгадан баткан дамырактар каттышкаштың ам хем болу берген, өңү чок улуг хем деп ындыг. Уткалыг, уткалыг. Уткалыг тыва бөрт ийин, «Тыва чуртум» деп. «Тыва чуртум» деп бирги бөрүңер. Ийе, бир дугаар кылган бөрүм-дүр, ам баштайгы чадалары ол-дур. А мону кадыдып, канчаандыр кылып каан боорул, мында канчаан кадыдып кылган боор? Ам колдуу садыг куйгазын база ажыглап тургаш, кадырар мен. Оон соонда бир дугаарында болза, шак бо ынчалдыр сырып белеткеп алгаштың, оон бо тускай дуу хепке болза олурткаш, хере соккаш, када бээрге, бо ынчаар шак бо ынчалдыр үнүп кээр, ындыг чымчак. Кадары кайы хире үе боорул? Ам агаар-бойдустан хамааржыр, азы болза черден, чылыгдан хамааржыр. Өйлүг боор болза, дүрген када бээр, хөлүн эрттир сериин, соок азы хөлүн эрттир изиг болгаш база хоржок. Өйлүг боор. Ам бир хондуруптарга чедер. Ам кижи бүрүзүнүң бажының канчаан хемчээп аар болур силер? Чижээлээрге, меңээ болган-дыр. Ам колдуу эгезинде сантиметр, метр-биле хемчээр кижи, ам колдуу база мөгелерниң бажын көрүпкештиң, меңээ ол хире бөрт болза тааржыр-дыр деп, ынчаар билип кааптар апарган мен. Бо бөрттүң чаражын-на база кандыг кижи чагып турган ирги, Артыш? Ам бо бөрттү ынчалдыр чогум кылыр деп, ындыг бажымга бодал турбаан. Хенертен болза, ындыг делгелгеге салыптарымда, кыс кадын кижиге тааржыр бөрт болган болза дээрге, кылып бар чыткан бөргүмнү ара соксаткаштың, шак бо мындыг кыс бөрт кылдыр ынчаар чогаадып кааным ол. Чинчилерни боттарыңар кылып турган силер бе база немей маңаа? Ийе, бо чинчи шурunu болза, ана садыгдан белен-белен саткаш, ынчалдыр бодум илип, каастап турган мен. Бо шуунда немей дыка чараш кылдыр чыппаан. Кыс кижиге дыка. тааржыр. База-ла чүү деп аттыг ирги болур ийик? Ам кадын кыстың өргү дээр бе? Кадынга тааржыр кылдыр деп чагыырга ынчалдыр чугаалап турганым. Мөгениң-даа кылган чагаан ажылы ол-ла доозулган, колдуу-ла ындыг бе, Артыш? Ийе, ам бо чагырткан мөге болза келгеш ап болур, чагыы болза доосту берген. Улуг үүле болза бүткен болуп тур. Чедиишкиннер, ийе, ам шупту бар-чок эки йөрээлдерни болза сиңирип тургаш, бодап тургаш болза кылып калган. Ам бо хүн биске мындыг чараш ажылдарыңарны көргүскениңер дээш база улуу-биле четтирдивис, Артыш. Силерге база аалдап келгениңер дээш улуу-биле четтирип, улуу-биле өөрүп тур мен. Силерниң менде, Албан Саая, ужурашкыже байырлыг.